Suringa bheitthe bhí neannach ag amanan, an cáine gachrachuig, agus an cáine lárach 2 uair san cúr iungacháran. Char fiar tuig seacham cat an ráig am háist, ach a géin sin nírin, ha mé talachte nach rá. Thug an bheithe seo páiltis carman gá. Thorsa gá séalach, gúil, chríomhríiste, agus cáil. Ach, ha thuileút an sin díreach páistí, a bhí beo. Ha rút a gúnsaigh mí, nach bí mí ítear a ghéachnachuig. Se sin go bhfuil sin ula an stóí nach cin héin, agus sé sin héin a ha tu cimar a haiad a gopracha amach. Ha míle difra dáin an sa bhéil ar stóíon ar ionseig agus ar cúnacha gur son. Ach ha sios rin héin a bhí déanamh ar béhan an sáirichte. Ar chaníla cínteach nar a bhíos an stóíach a sin gan déireach. Nar a bhíos a dál seachad. An na plupig na Sùla. FilmG show.